Chɛ ka ti siɣisi ti ba ti pusi pam nyee laɣim i biisi na yaasa ni ba kpamsi i yɛligu maa n-suhisa ni yi ni paɣiri ti ni Shii Kasi ka ti ni doli i yɛligu ni yi zaala maa. N Duuma, hali ti ni yɛn baŋsi zalikpani shɛŋa kam pa ayobu la ni na, n Duuma, ti suhisa ni yi ni sɔbi lala taabu yɛla wa n-niŋ ti suhuri ni. Hoo nyin daa sɔb a ni niŋ kuga ni n-ti Izraɛl dim la seem la. Dinzuɣu ti ni kpalim n-tɛhir a biɛhigu kam zaa ti beebu ni, ka ti ni nya i biisi ni ti ni be i saani ti nɔbu channa ni zaa. Ti suhila a ŋɔ ti Ba ni ti Duuma Yisa Masia ni. Amen. Ni zuna bamsigi maa, ti ya bamsa zalikpaansia kam daa pa ayobu la ni na. Ni ti bi naari zuna, ti niŋ kpalim na bamsira saansia anchani na. Ni di kpani talasi ni ti ni Yisa Masia nyaandoliba ti mali bihi suŋ ka dihi ti beebu nyaɣisim dini hali dunia ŋɔ ni. Ni saansia pam beni ka di nyɛla dolintaatali bee zotali n-ku mali daami ti ninsaadim beebu ni. Saha pam ti yi ka dolintaa suŋ ni taaba, di ziila daami din pam na n-tiri ti. Ni di kpani ni ti mini bɛ suhumaasim beebu, Naawuni ni niŋ ti alibarika zuna o yɛligu maa ni, ka ti ni mali dolintaa tali suŋ ni taaba. Ni ti yɛn bamsa zalikpansia kam daa pa ayobu la ni. Ɛzɔdɔs suuri 40 di kali 13 ni Deuteronomy suuri 5 di kali 29 ka n tɔɣisi zaŋ kpa zalikpan ayobu maa ni ni yɛri ku. Ni lala taabu zalikpan ŋɔ m-piili purigirisia m-paali abanusia m-paasida a nya pii maa ayobu zaŋ chani maa ka ŋɔ nya ayobu maa. Ni di ŋɔ lala taabu zalikpan ŋɔ maa ŋun daa wuhisila dolintaa suŋɔ bee bihi suŋɔ zaŋ ti taaba ni. Ni i gɔsi lala taabu abanusesa a ni doli nyaaŋ maa, di kuwa n-nyɛ daŋ ni lala taabu abanu maa ni. Ni saha shɛŋa mini bɛ ni ti bi baŋ ka ŋɔ gbinni ka yɛti ti maŋa ni n ku mi n ku, amaa ti bamsi ka ŋɔ n-chaŋ tooni. Ti ni baŋ ni ti zasa nyɛla ninvuɣ kuriba ni ti kuri niriba seem ni ti bebu ni sahakam di sa ti yi bamsi ka ŋɔ suŋa ti ni baŋ ti ni kuri bee ti nyɛ ninvuɣ kuriba siini seem. Ni ti bamsigu maa ti ni nya kubu baligibaligi ŋɔ nyɛ seem. Ni din ku nyɛ zaŋ tɔriga bee din nyɛ nyebili zaŋ kpa lala taabu zalikpaŋ ŋɔ ni maa nyaa ti ti beebu bee nyɔvili jilima. Ni lala taabu zalikpaŋ sesa an kam di saha an ka Naawuni ni daa zaŋ ti ti maa daa nyɛla bunsesi an n-wulisiri nyɔvili ŋɔ kpa talasi seem. Ni pumpɔŋɔ ti ni be saansiya wa yaɣili kam di sa niriba ti wumdi lahabaya. Niriba ŋɔ kuuni niriba seem. Dinzuɣu di kpa talahi ni ti baŋsi ka ŋɔ n-nya bebu ŋɔ nyɛ seem. Bɔ n-nyɛ nyɛvuli? Ni ya di chɛ ka ti zaŋ ti maŋmaŋ tɛsa n-tɔɣisi kpa, amaa ya chɛ ka ti chaŋ litaafi maa ni n-nya bɔ n-nyɛ nyɛvuli. Litaafi ye ni nyɛvuli zasa yila Naawuni ni na. Genesis suuri yini di kaali 40 zaŋ paai 41. Ni Naawuni Naawuni maŋmaŋa n-zaŋ nyɛvuli n-ti binsɛli kam di sa din vɔ. Dinzuɣu ka Naawuni ti booni bee ka di nyɛla ŋɔni nya nyɛvuli kɔbiligu. Ni Naawuni n-nya m beebu bee nyɛvuli. Ni litaafi ya shɛli n-kani n-yɛli lu tiŋgbaŋ ni ka di kani Naawuni bee ka Naawuni bi mi di yɛla. Bɔ n-nya nyɛvuli? Ni Hiburu bachidim ni Giriik bachidim zasa tɔɣisi zaŋ kpa nyɛvuli wa. Daŋ nya hai Hiburu ni, ka di gbini nyɛla nyɛvuli beebu beni. Ni irin toon teesi ni lala taabu Hiburu ni he ŋɔ wulisiri binsɛliga ŋmanna hoo din nyɛ bimbila amaa Naawuni ŋɔ teesa ni di zua ni. Din pa buyi Hiburu ni nya nefesh ka di gbini nyɛla vuɣisigu bee nyɛvuli. Ni maa wulisi ti ni binsɛli kam zasa din vuɣisira mala nyɛvuli, ka nyɛvuli zasa mun yila Naawuni ni na bee vuɣisim kam zasa yila Naawuni ni na. Dinzuɣu din kam zasa vuɣisira di nyɛla bunsia din yi Naawuni ni ka ti ni zaŋ jilima n-ti di. Ni Giriik ni zoe gbini gba nyɛla nyɛvuli bee beebu. Ni lala taɣibu nyɛvuli wara mun nyɛla bunsia Naawuni ŋɔ maali ni din mali dolintaatali ni Naawuni. Ni lala taɣibu bachiwa muna bala n-wulisiri ka zaŋ kpa Yisa Masia beebu ni. Ni di lahi wulisiri nyɛvuli sia kan ka ti nya ti yɛda ni. Ni di ka hali ti duri nya ŋɔ nyɛvuli la ni kukɔ hali siini nyɛvuli gba bee hali zaŋ kpa nyɛvuli sia kan ka naali ka nyaŋ kom kum maa. Tooni yaa bios ka bios gba gbini nyɛla beebu bee di gbini nyɛla pumpɔŋɔ beebu. Di gba wulisiri ti tuma ŋɔ nyɛ seem bee ti maligi. Dinzuɣu binsɛli kam zasa din wulisiri ti dunia ŋɔ ni beebu nyɛla nyɛvuli. Ni din lahi pa nya psyche ka di gbini wulisi nyɛvuli. Ni dinzuɣu din wulisi ti ni hali Naawuni ŋɔ yɛ ti nyɛvuli maa bee beebu maa di din kala ti siini kukɔ amaa hali ti niŋgbina ni ti nyɛvuli ni ti beebu. Ni hali ti beebu ni ti teesa ni ti teesiri beeri ka teesiri suŋa. Ni amaa saansiya beni man daa bi teesi hali ti teesa maa nyɛla binsɛli Naawuni ŋɔ gba ti ti amaa pumpɔŋɔ bamsim maa ni kaliŋ wulisi ti ni ti teesa ni ti niŋgbina ŋɔn be seem kam zasa nyɛla Naawuni. Ni binsɛli kam zasa din mi nya nyɛvuli yila Naawuni ni na. Ni ninsaali. Ŋɔ mu nyɛ seemaana ninsaali n-nya nyɔmbulisiya ka n gaari bee beebusiya ka n gaari Naama sesa a ni kpalim maa zasa bee Naawuni ŋɔn naan bu sesa a ni kpalim zasa. Litaafi yɛn ninsal ŋɔna Naawuni daa mali luya ku ŋmanna ŋɔn Naawuni dinzugu lala zugu Naawuni naama maa zasa ninsal n-nya buntitali n-gaari ba zasa. Ni din pa buyiya Naawuni daa vusi ni n-niŋ ninsaala. Dinzugu Naawuni ŋɔn daa vusi n-niŋ ninsaal maa zugu di nyɛla ninsaali nyɔvuli gaari bee ninsaali beebu maa gaari ban kpalim zasa din gba vɔ. Ni di din kaya lala taabu maa zugu amaa hali ti nyɔvuya gba Naawuni daa maali ti ni ti mali dolintaatali ni ŋɔna bee ti jeemin ŋɔn Naawuni. Ni ikosi Yisa Masia beebu Yisa Masia beebu ni wura wusira ni nyɔvuli gaari seli kam di sa bee mali kam di sa dunia ŋɔ ni wura yɛti o nyaandoli maa saansiya ni bɔnnyɔri yɛ nyɛli ninsaal yi nyɛ bunseli kam di sa dunia ŋɔ ni ka kɔŋ o nyɔvuli ni bɔ ka ti yɛ zaŋ n zaali nyɔvuli daa ziini. Ni saansiya beni ka ninsaal din zaŋ mali gba n ga ka n gɔhiri mali ka di gaari nyɔvuli ka hali seba ni saɣim nyɔvuya maligi zugu. Ninsaal nyɛla ŋun be o kukɔa. Ninsaal nyɛla ŋun ka Naawuni maali ni o beni hali ni saansiya din ka tariga. Ni hali ti ti yi dunia ŋɔ ni ti yɛ bela Naawuni sani hali ni saha kan ka naali. Dinzugu n kpa talasi ni di bi tu so yiɣisi nyɔvuli. Ya chɛ ka ti gɔhi kubu ŋɔ nyɛ seem. Salikpaŋ maa nyɛla di ku so. Ni ti ni tooi nyɛ ka di kuwa ka ka nya bunti tibisili n-gari ti ni ŋɔn daa pun mi ka seem gba. Ni Hibru ni kubu maa nyɛ Razak ka di gbini nyɛla e ŋmɛ n-saɣim bee n-wurigi bunseela. Ni dinzugu hali Naawuni daa yɛti ba ni ni di bi tu ni ya ŋɔb bunkɔb so ŋɔn ku ninsaal gba. Ni ŋɔn yɛ zaŋ nyɔvuli bee ŋɔn yɛ zaŋ beebu bee ŋɔn yɛ zaŋ ninsaali nyɔli nyɛla Naawuni kukɔa ŋɔni n-tihira ŋɔni n-zaŋna ka sokam zaa. Ni di zugu i ku so di wulisila i bɛla Naawuni tuma. Litaafi yɛli ni di zaŋ ninsaal so zasa nyɔvuli bee beebu bee di ku so zaa. Kubu balim balim zuwaya i ni tooi zaŋ i nusi n-ku n-yi Samuel suri ata di kaali 48 ni di kaali di suri 90 di kaali 100. N maa ti kalim ni ti ni nya Abna ni o nirima kubu ŋɔn daa ti kpe nina seem. Ni n maa kubu daa beni ni i ni lan tooi ku nira ka di nyɛla ni i ni tooi ku nira ka di nyɛla i je so ndam John suri 3 di kaali 15 yɛ i je so i kuuni. Ni i ni tooi lan ku ni i noni bee i zɛlimi ni. Di wulisira ho hali Jiw din maa Yahudiya din maa ban daa ku Yisa Masia ni ba noli ni seem bee ba zɛlim ni seem. Bɛ daa diya shɛhira beeri zaŋ kpa Yisa Masia ni nti ku di zuɣu saha shɛli kam do sa ti yiɣisi bee ti paɣisi bunseli yɛlimaŋli zuɣu, di nyɛla zili ka di mi nyɛ kuubu. Dinzuɣu saha kam do sa ti di zili shɛhira dima, di nyɛla kuubu n-nyɛ li. N yaɣili saha kam do sa ti maɣira, di nyɛla kuubu n-nyɛ li. Ni lala taabu nua ka Yɛhudianim maa daa niŋ ka bɛ daa ku Yisa Masia maa. Ti ni tooi gba lan ku ti tɔbigi ni tɛma ni Naa Dauda ŋɔ daa bɔri o ku Yuraya, o daa sɔba gbaŋ n-ti o tabituhiri maa toondaan maa ka bɛ ti daa ku. Dinzuɣu ti ni tooi ku ti sɔppi ni ti ni lan tooi ku ninvuɣ so ti ni je o zuɣu. Ni yi ni tooi nya hali ka Naa Sool daa bɔri o ku David. Ni i gosi Paul pɔi ka o daa lebi Naawuni nira n-daa yi tum Naawuni tuma, o daa jini n-kuri daadam. Ni ti ni lan tooi ku ka di nyɛla ti na tali zuɣu. Pailɛt daa nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ naaba ka o daa ku Yisa Masia o na tali maa zuɣu. Ninvuɣ kuɣisi ni lan tooi yi na nambo zua kalinsi bee suhu sia ka m bi zɔri nambo ni Yisa Masia daa tɔɣisiya zaŋ kpa ninvuɣ so ŋun daa ka Anrɔba dim daa ŋme o n-dooli ka niriba chana nya o ka gaari ka che o seem. Ni dinzuɣu hali din lan paɣisi pumpɔŋɔ ti ni tooi ku ka di nyɛla ti puɣisi yiɣisigu ni pumpɔŋɔ di zooya pam pumpɔŋɔ ni puu yiɣisigu nyɛla ninsal kuɣisigu n-nyɛ li. Ni litaafi ya ni bi so ŋun be puuni maa o bebu maa kpa talasi bee o nyɛvuli maa kpa talasi nti Naawuni. Ni a ŋun nya bunsesa ti ni tooi zaŋi bee ti ni tooi niŋi ka di nyɛla ti ku so. Ni i ti bi mali suhubuɣisim ni i talaana, suhubuɣisim ni i talaana di nyɛla kuubu n-nyɛ li. Ni so n-kani n-zaŋ omaŋmaŋ bee n-gɔsi omaŋmaŋ nyɛvuli yoli, lala taabu nua di gɔhi so gba nyɛvuli yoli. Proverbs bee nyaha gbaŋ ni suuri 21 di kaali 43 yɛtti ti ni ŋun kam do sa nyari o tuba ka bi wum ni nandaandim la kunkuma ni omaŋmaŋ ni kum, amaa so gba ku wum. Ni n yi Timoti gba yɛtti ti ni ya baŋ n diŋɔ ni hali naɣili maa buna pam ni beni, wullimbilee beni ni hali tumbeeri mini anfigilim ni ninvuɣ jɛsigu n-yɛn nyɛ di. Ni hali ti gɔhi lala taabu zalikpa ŋɔ maa, di din kaya i ku so la, amaa hali i gba ku i maŋmaŋ gba, di bi kpa bee di bi tu ni i ku i maŋmaŋ gba bee i zaŋ i maŋmaŋ nyɛvuli. Litaafi chɛ ka ti baŋ ni bunseli kam do sa ti ti be suhu saɣim ti taali ni. pam nyɛla binshɛli din ni tooi chɛ ka ti zaŋ ti maŋmaŋ nyɛvuli n bola ti baŋsi tooni n-nya ti yɛn niŋ shɛm n-zaŋ ti maŋmaŋ nyɛvuli ni ti suhusaɣiŋ titali nyɛla binshɛya din nya binshɛya din ni tooi chɛ ka ti zaŋ ti maŋmaŋ nyɛvuli gba. Litaafi yɛti ti ni ni ti hali di zaŋ i maŋmaŋ nyɛvuli di ku yi maŋmaŋa. Ni binshɛsa pam beni ka ti niŋ na ka di nyɛla din kuuri ti maŋa amaa ka ti bi mi. Ni litaafi yɛli n dam n yi Korintian suri ayopɔi di kaali pii yɛti ti ni ni suhusaɣiŋ pam dunia ŋɔ ni ziira. Ni Yisa Masia daa zaŋ dunia ŋɔ suhusaɣiŋ n-ŋmamsi pusia ka mali goosi ni hali Pita gba daa kpamsiri daadam ni ba zaŋ ba hali ba zaŋ ba suhusaɣiŋ zasa n-tiri Naawuni. Ni ya zaŋ ya suhusaɣiŋ zasa n-ti ŋɔna, bɔzuɣu ŋɔni n-guli ya bee ŋɔni n-gɔhiri ya. Reverend Abraham Park ŋun sɔbi ka ti diri aŋɔ alibarika ŋɔ buku abayipɔi la ni, o daa sɔba ŋ-ŋɔ. Ni suhusaɣiŋ galisi nyɛla binshɛya din saɣim Naawuni ŋɔn tihi nyɔmbulisi ya. Ni hali litaafi yɛti ni Yisa Masia daa yɛli yɛri chɛ ka suhusaɣim zaŋ kpa ya yɛn di binshɛli la bɔzuɣu nyɔmbuli gaari bindirigu. Ni Naawuni ŋɔn tihiri nyɔmbuli maa di galisi n-gaari binshɛli kam zasa din be dunia ni. Matthew suri ayobu di kaali 45 yɛta. Ni Reverend Abraham Park daa yɛti ni binshɛli ka binshɛli tin yi suhu ŋɔn yɛ boora bee din yɛ saɣim di zuɣu nyɛla ninvuɣ shɛba ban na bi mi Yisa Masia sai ka ti teesi la ban zuɣu. Litaafi yɛti ti ni ni nyuli gba kuri ti ni. Litaafi yɛ di ku imaŋa ni binshɛli pam din mun gba kuuri ti maa nyɛla nyuli. Ni nyuli nyɛla ninvuɣ jia ka nya ti kuuriga n-kuuri ti hali ka pɔri ti kɔba. Ni Cyprian ba Germany kalim toondana bishop maa daa yɛli ni nyuli nyɛla binshɛya ka nya zibisim ni fiyo ni litaafi min pun yɛti hoo ti pun yɛli maa ni nyuli nyɛla binshɛya ka nyɛ ti kuuriga n-kuuri ti hali m-pɔri ti kɔba. Matthew gbaŋ puuni di nyɛla nyuli n-daa chɛ ka Germany toondan din maa daa kpaɣisi Yisa Masia do puuri zuɣu. Ni litaafi gba wulisi ti ni ni nyuli nyɛla binshɛya din nyɛ sintaani din saɣim Naawuni yɛligu bee Naawuni boorim maa. Hali i gɔi Isifu bebu puuni Isifu nyaandoliba maa bee Isifu bɛɛdi maa nyuli ka ba daa zaŋ hali n-ti kuuka bi lan kuuka daa kuɣisi n-ti daabitali ni. Ni nyuli nyɛla binshɛya din nyɛ sintaani buni. Ni di zuɣu Timoti gbaŋ wulisi ti ni ni ti chɛ ka nyuli be ti ni. Ni nyuli yi ti be yaɣisiya kam di sa, di bi chani dede ka beeri nyeri. Ni Reverend Abraham Park yɛli ni maligi ku be yaɣisiya, maligi ku be yaɣisiya nyuli ŋɔ beni. Ni nyuli yi be yaɣili kam di sa, di be doli dede ka alibarika ku be beni. Ni hali di ka yaɣili kam di sa ti shikuru ni, ti asɔdim ni, ti tinsi ni, ti dansi ni. Nyuli yi ku be yaɣili kam di sa tooni chani be beni. Dinzuɣu saha kam di sa sai ka ti chaŋ Naawuni tooni m-bosi champiɛŋi ti mali nyuri sia kam di sa ti bebu ni ni daadam ni niriba. Ni lala tahibu nyulo maa ni tooi che ka ti yi ti nyɛvuya ni, siini ni niŋgbina ni zaa. Ni yɛta ka ti lahi chaŋ tooni n-gɔsi n-nya ti ninvuɣ kusi bee ti ni yɛn ku ti maŋ niŋgbina ni shɛm. Ni nyuli nyɛla bunsia din yɛn che ka ti ku ti maŋ siini. Yɛta ka ti gɔsi niŋgbina ni kuu maa ka di nyɛla niri ŋɔ zaŋni o maŋ nyɔvuli maa. Di nyɛla bunsia din zɔri pam dunia ŋɔ ni. Dinzuɣu hali ti saha sia ti ni beni ŋɔ, ninsaliba zaŋni diri o maŋmaŋ nyɔvuli maa zuɣu ni pam. Ni South Korea lala tabu tindulwa ba yi booni kala ni tinsia ka nya niriba ŋɔ zaŋni ba maŋ nyɔvuya pam. Ni tin ku nyari bunsia ŋɔ nyɛla bunsia i gɔhi ni Korea i gɔhira Korea gba ninvuɣ kuusigu maa gba zuɣuya bee niriba zaŋ ba maŋmaŋ nyɔvuli maa ba zuɣa ni. Ni yuntusaayi ni piila ni, ni niriba hoo niriba tuhi 495 n-daa zaŋi ba maŋmaŋ nyɔvuya bee n-ku ba maŋmaŋsi. Ni yuntusaayi ni piila ni, di nyɛla ti mala niriba 95 zaŋ chani ninvuɣ shɛba ban kpiiri yum ni bee ban kuuri ba maŋ yum ni. Di wuhiya ni dahi ni zasa niriba 43 n-yɛ kpi bee n-zaŋ ba maŋmaŋ nyɔvuli bee n-ku ba maŋ dahili ni. Ka di gbini gba wulisi la ŋɔ di wulisi o hali minti 34 zasa ni niri ninvuɣ yini n-kuuri maŋa. Ni dinzuɣu pɔi ka ti nyaŋ n-taɣi di ŋɔ, ti ni Yisa Masia nyaandoliba sai ka ti gɔsi litaafi ni n-tɔɣisi bebu ŋɔ kpa talasi shem, nyɔvuli ŋɔ kpa talasi shem. Ni hali litaafi ni ti nya niriba ŋɔ ku ba maŋsi. Ni Saul daŋ ni Saul ŋɔ daa nyaŋ Israel din daŋ naab maa. Ni zaba daa luna baan Filistian dim ni ka o daa bi boori Filistian dim maa ku, dinzuɣu o daa zaŋ kpani n-kusi o maŋmaŋ n-ku. Ni din daa ŋɔ daa pa buyi daa nyɛla Ahitofel ŋɔ daa nyɛ naa Daawuda kpaŋsiri la. O gba daa ku omaŋa. Zimri ŋun gba daa nyɛ Izraɛlnim naabila nadim maa yini maa, o gba daa ku omaŋa. Ni ti ni tooi nya Judas Iskariɔt ŋun daa yi Yisa Masia nyaaŋa la, ŋun gba daa ku omaŋ same. O daa kosi Yisa Masia ka daa ti ŋmarigi n-nya ka o ni niŋ binshɛli maa bi viɛla, ka daa chaŋ n-yuli omaŋ mia. Ni ikɔhi lala taabu niriba zasa din be ba sunsuuni nyaa ba bebu daa bi be Naawuni boori ma ŋɔ nyɛ same. Ya chɛ ka ti nya litaafi wulisi ti nyɔnvuli ŋɔ nyɛ same. Litaafi wulisi ti ni sokam zasa nyɛla ŋun kpa talasi di ka i niŋgbuŋ bumpelli bee bunsabili nyɛ, di ka pɔɣa bee doo nyɛ, di ka buuri shia nyɛ yini na, sokam zasa nyɔnvuli kpa talasi. Ni di lan paya ni nyɔnvuli nyɛla Naawuni dini, ninsali bi mali yiko ni o zaŋ nyɔnvuli. Ni dinzuɣu i yi zaŋ imaŋmaŋ nyɔnvuli din i zaɣisila Naawuni ka zabiri Naawuni la. Din pa buta wulisi ti ni ninsali nyɔnvuli nyɛla Naawuni bee sii kasi beebu ziya. Dinzuɣu di kpaya talasi ni ti mali ti beebu bee ti niŋgbuna kasi kasi maa be bɛ ni. M mali yɛda ni lala taɣibu lahabaliwa ka dunia boori ti n-ʒe saansiya wa. Ni sai ka ti wulisi dunia wa ka sokam zasa baŋi ninsali nyɔnvuli ŋun kpa talasi same. Sokam zasa kpa talasi. Lala yi nyaŋ niŋi ti ni tooi n-nyɛ taaba ka ti zasa bebu nyɛ suŋa. N suhura ni ti niŋ ŋɔ ka doli Naawuni ŋun wulisi ti same maa, ti ni tooi mali jilima tiri sokam zasa. Ti tum ti zaŋ jilima ti sokam zasa. Ni bakɔi ka n chani na bee ti bamsinsiya ka n yɛ pana, ti ni gɔsi zali kpaŋsisa a n ʒe a ŋɔ zuɣu ka ti ni nyaŋ n bamsi pam zaŋ kpa lala taabu zali kpani ŋɔ ni. Ya chɛ ka ti susi. Ti ba ti pusi ka piɛri pam ti chana n bamsi wa. Ni ti mali alibarika pam nyɛ Reverend Abraham Kpakpo sɔbi buksi sesa ka ti diri a anfaani zuna dabisili. Pumpɔŋɔ n dugma ti boola ti daa nyɛ bee ti be ninvuɣ shɛba ban daa ʒe Sinai zuɣu la zuɣu ka daa sɔbi yɛla maa n-ti ba maa. N dugma ti mini i sɔbi lala taabu zali kpana ŋɔ n-niŋ ti suhuri ni. N dugma suŋim ti ka ti nyaŋ n baŋi nyɔnvuli ŋɔ kpa talasi same. N dugma di viɛla ni n dugma Naawuni nyɛ zaŋi nyɔnvuli maa n-ti ti. N dugma Naawuni ka maali ninsala ka o be o kukɔa ka chɛ i naama zasa maa. N dugma suŋim ti ka ti bebu ni dabisili ku beni ka ti teesi gba ti zaŋi ti maŋmaŋ nyɔnvuli bee ti zaŋi so nyɔnvuli. N dugma Naawuni suŋim ti ka ti dee malila nyɔnvuli n-tihiri niriba ka ti malila bee suŋ n-tihiri niriba amaa ka ti zaŋi nyɔnvuya. N dugma di chɛ ka ti so zaŋi nyɔnvuli niŋgbina ni bee sii ni zasa. N dugma suŋim ti ka di nyɛla ti yɛn nyɛla ban yɛn nya ban yɛn tihiri yɛligu maa n-jiliya zaŋ kpa nyɔnvuli yɛla Yisa Masia yuli ni.